Adong tuson gulang. Nah, jolo ni. Ima, baen hamu ma, masak hamu ma, angka ahlina, angka na mamboto, asa cepat dan tepat. Baen, pahundul. Pulang nyala enon ini dia. Iya. Iya, sambil diparade di jago te, dapat-dapatan nasida. Kalau kudu nasida terus toma tadi. Nah, itu. Baen angka na mangantusi ma parjama, asa unang lutu. Olo. Angka na mangantusi ma parjama. Olo. Orang diturunkan. Lihat-lihat itu tulang di apa itu? Itu tulang di apa? Itu. Iya. Coba. Baru dia mengabiti permen. Dua, tiga. Diangkat dulu apa? Tiup hamuna dua. Iarapon nami do parumaen. Pasorong ma sude. Hah? Iya. Jadi di hamu ianakhon nami, ianak nang di parumaen. Las rohanta di sadari on, siala dung mulak do hita sian joro ni Tuhanta manjalo pamasumasuon marhite amanta pandita. Jadi di apala tingki on, ditogu hami ma tu Tuhan bagas, laos tumpahon nami ma marhite sipanganon. I ma manuk na niatur dohot indahan las dohot indahan sigabugabu. Antong, anggiat ma atur ma tutu parumatanggaonmuna, anu, joloan ni ari on, sipaihutihut nami tu hamuna, rap di rumah tanggamuna sandiri pe dohot indahan las, asa las ma rohanta tu joloan on, pasu-pasu ni Tuhan. Las ho di lomo sigabu-gabu, asa gabu marhundul dohot di angka rejeki. Las ho di lomo di angka kopi, asa tio ma panelita hami tu joloan ni ari on. Molo tung songon on pe na boi dipasahat hami sian orang tuamuna, silas pe rohanami mangongkon hamu di nami, di na marpatiri pe hamu manjalo pasupasu sian Tuhanta. Antong Amanta Debata ma na mamasumasu hamu, mamasumasu hamu, mamasumasu hamu, mamasumasu hamu. Mauliate ma, horas ma. anggo laguna, baen ende-ende ni buang bolon, hata Simalungunna Sitalasari. Unang jongjong hita molo ndang itogu hula-hula i dope. Hormat hita baen tonton. Oke. Ayo. Ya. Satangka. Iya. Na mangihut muse, padas bani tulang satangka. Boha tuson? Iya, boha tuson? Alah. Iya. Padas satangka, baen tulang dagungke, atau pe pamupus. Iya. Oke. Lagi, lagi, lagi. Satu lagi, satu lagi. Iya. Iya. Na mangihut muse, boha tuson? Padas satangka muse. Bani tongtong bona, bona tulang. Silalahi dohot damani. Pasahat. Satangka. Annon pe latihan. Oke. Olo, olo. Sapanjaloan do hamu raja nami, silalahi dohot damani. Iya, pasahat muse satangka di bona ni ari Gurning. Bona ni ari Gurning. Tulang rorobot ruma horbo. Tu simatua i le, tu simatua. Iya. Pasahat satangka. Iya. Oke. Iya. Padas muse satangka di hulahula naposo. Boha tuson, Sitorus dohot Nainggolan. Sitorus. Iya. Boha tuson sannai tu Nainggolan. Boha tuson. Satangka, satangka. Iya. Iya. Oke. Olo. Padas muse satangka di hulahula na marhahamaranggi Damanik. Damanik. Dagungke. Sinaga. Sinaga. Antong songon i ma, asa tatogu haroro ni hulahulanta, dung hupangido musikna annon, pintor martupa ma hita di sasuhut, asa sian on hulahulanta, alai songon i di hamu angka boru nami, dia tuson. Togu hamu hulahulanta i, laho ro mandapothon hita papungu tusan. Antong songon i pande musik. Asa hutomutomu hami haroro ni. hulahulanta i, holan hupangido musik nami, asa hutogutogu hami, hutomutomu hami haroro ni hulahulanami saluhutna. Amang pandenami, di apala partingkian on ingkon do patupaonmu gondang somba di hami. Alai asa horas ma di hulahula i, horas ma di hami boru, asa horas ma di amanta raja, horas ma di inanta soripada. Baen lagu na horas, Simalungun. Horas Simalungun. Annon pe sahali maningkar, hutembak pe. nami, raja i Raja Sirait na sian huta Jepara dohot nasa rombonganna. Antong songon i ma, molo ndang ditogu hulahula i dope hita, unang jongjong hita. Horas tulang, holan ningku annon, unang oto ditogu angka hulahulanta hita. Oke? Ia, sonai ma bani nasiam parmusik nami. Bani na sihol ialoalo hanami haganupan, sibiak tondong nami bahen haganupan rombongan. Ia, baen nasiam lobi tortor somba i, anggo bani panorang on. Baen nasiam laguna Taurtaur hun Dolok Silau, lagu ni Tong Sitalasan. Horas. Pasahat satangga tu Sirait. Pasahat satangga tu Sirait.